Ay ra çi bikirê? Ez şima rê vana, her waqit ti êro madem ki ameyê wita, xwu rê îta de, gerek bi raştî bî. Diristî zaf çî pîs o. Minafiqî zaf çî pîs o. Bêîtîqadî zaf çî pîs o. Wellahî çi rê merdim bêdîn, bêîtîqad, minafiq çi rê aver nêşo? Merdim dirri çi rê aver nêşo? Yanî ay ra kam musulmanêk sadiq bîyo, dînê xwu de raşt bîyo, ew merdim aver şîyo. Şerefî esto, Homa şeref dano, qedir qîmet dano. Yanî ay ra bêrên, enka ma pêr îtayê, wa ma temamen qerar bidî, ma de îtaê Homê de dewam bikin. Ma qerar bidî de îtaê Peyxamberî dewam bikin. Çira? Kam de îtaê Homê de dewam kerdo? Kam de îtaê Peyxamberî dewam kerdo, resaw seadet selamet. Yi ra yo jî ez a. Yanî ay ra, ço nişken merdima bikişo. Quwet, çiqa quwetî bibo nişken. Çik bikito bibo. O wext rindî nêrê tu, çiqas bo, anc nişken yo rindî ki bi tu bikişo. Yanî ay ra paştê xwu bi Homê be. Bawerî bi Homê Teala bibi, qudret quwetî yo însan yo damlêkî menî ra xelq beno, bancî beno yo çengê ker. Çi faydeyê tu rê esto, çi faydeyê tu rê esto, yî şarî esto. Ancax ti, çax faydeyê tu rê esto, xeyrê esto, ti îtaê Homê xwu bikî. Îtaê Peyxamberê Homê xwu bikî. Di şerîetî di şêrî, o raştî sedaqetî xwu de dewam bidî kerdiş, ew çaxan seadet selamet virazîyeno. Ino ay ra vana nîbo ti bi vatişî minafiqan dînê xwu de bitersî, di emelê xwu de bitersî, di îbadetê xwu de bitersî. Nê, ez Homê xwu rê îbadet kena. Ço enê mi ra nêgen. Ez Homê xwu rê îtae ken. Ço nişken bêrê vernê mi. Kiştiş eyb nîyo. Ezab çîk nîyo. Ezîyet çîk nîyo. Ew zaf çî pîs ew merdim dînê xwu ra agêr. Zaf çî pîs ew merdim kafiran sarê xwu ro. Minafiqan sarê xwu ro. Hezeyên vajo. Zey vajo ay ra pîsê çîk çin. Ma şî Bolu. Ez menfî bîya. Gazetecî ame. Mi va, ma amê resmê tu gênî. Mi va nê, ez resmê xwu nêdana şima, şima bîrê. Heta vatişî mi şima nênişî. Şima vatişî mi elan nêkî, nêrê gazete, ez resmê xwu nêdana şima. Lakin mi çi va gerek şima eynî binisî. O, va e. Mi va, ez êro heta êro mi nêvato. Ez şêx a. Ez alim a. Ez sadiqî dînê xwu, ez dînê xwu de sadiq a. Nê heqê çoyê mi ser esto, nê mi malê çoyî bi. Nê êro çoy eşken vajo, ti yew heqêkî mi, çîkî mi werdo, ti yew zulmêkî mi kerdo, ma dawacî cî çin o. Ez vana elan kena, kam dawacî yo, wa bêr mi dawa bik. Mi malê kam werdo, mi zulm kam kerdo, mi heqsizî kam kerdo, ez yina meydan çi wa bêro. Mahkeme serbest o, wa heqê mi de dawa akiro. Lakin ez dînê xwu de sadiq a, musulmanî ya, dewamê dînê xwu kena. Tu wextêk ez dînê xwu qabê ti çîk terk nêkena. Ez şêx a, ez alim a, ez mela, mi va la wela ez şermayena, lakin îcab keno. Çimkî her kes van ma şêx nî. Înkar şêxtî xwu kenî, înkar melatî xwu kenî, înkarî musulmanî xwu kenî, ez hîn mecbur bîya, ez xeletî ra huya, mi va ez mecburen, ez vana ez şêx a, lakin heta nika mi nêvato. Ez alim a, mi nêvato. Ez dînê xwu de sadiq a, mi nêvato. Enka vana, îcab keno. Çira? Êro îcabat êno, her kes înkar keno. Heqê min o jî, ez gerek îzhar bikî dînê xwu. Ya ez vajî, lakin şima gazetecî gerek heqîqet vajî, tira çoy nêkirî, heq şima, vatandaş çi vano, vatişî vajên, ziran ci mekê, îftira ci mekê, dewam bikirên, zulm mekirên, heqaret mekirên. Mane şima vanî ma edalet kenî, ma demokrasî wazenî, demokrasî eh nîya, bena şekil nîya. Û êro ez aciz nêbena, şima ez arda men, kerda menfî, şima bi zur ra ez kerda axa, kerda toprax asî, ene şima mi ardî îta, ene pêr zur eyb o. O şima bi xeyrî heqîn ez arda îta, bi xîlaf qanûn. O tikî niştî, tikî niştî, nika Akşam Gazetesi îlan bi resmî min, ay vatişan min, pêr îlan kerdî. Ma şî Qeyserî, Elî Riza Efendî ay ma şî Qabî Melîk, çî va, Celal Bayar va, ben sana teşekkür ederim ki biz korktuk, kendimizi inkar ettik. Sen korkmadın, hem kendini izhar ettin, dini izhar ettin. Biz çok fayda senden gördük. Biz çok seni beğendik. Bu senin sözlerin bana da tesir etti, biraz Müslümanlık bana da geldi. Ki bak bu diyor ki Müslümanlık böyledir. Ben de heveslendim. Yani hoşuma gitti bu senin cesaretin. Dedim, evet ya. Madem ki Müslümanız, madem ki Allah'ımıza inanmışız, madem ki Peygamberimize inanmışız, doğru gerçek bir haktır. Yalana ben inanmam. Doğru gerçeğe inanmışım. Binaenaleyh ma Homê xwu raşt bi raştî bawer bî, bi zurtî bawerîyê ma çin ya bi zurtî. Ino aye heq ma o. Ma dîn xwu muhafiz bikirî, îtaayê peyamberê xwu muhafiz bikirî. Ma dostanê xwu rê vajî, îtaayê Homê rê dewam bikirin. Îtaayê peyamberî dewam bikirin. Di rayê Homê rê şêrin, saadet selamet ê şima. Yanî ay ra ez an şima ra pêrna vana, nîbû şima teresî biyarî xwu, yan bitersî, zerrê minafiqan xwu şa bikirî, çimkî êr tu ameyî ta henî misilmanîyê tu eşkera bi. Dîndarîyê tu bi eşkera. Lakin aw dûr ra zano tu ameyî ta. Tu hûnî nimaj kenî, tu zikir kenî, îbadet kenî, lakin enê bizan, tu teqîb keno, wexto ningî tu resîya dano rî tu. Tu hey hey kerdin, tu Allah Allah vatên, tu vatên von, dano rî tu, bi tu huyeno. Mi ay zanayê, mi ay çand zanayê tu zirker bî, tu minafiq bî. O ez nîyamîyo. Mi nêkerd, an jî nêno nêkena. Lakin ti şî, tu an jî ti da mi ra beter. Şinî eyb gere nîyo ena qarşî ma. Enî vanî, vanî. Pêşa vanî eyb. Vanî ma ti wexto vanî mey. Vanî camî nimaj bî, çi gurey ti estî îta. Luzum çin o tu bêrî îta. Manen ki ti amey îta, ez amîya, ti amey, enka pêr her kes Homa jî min tu vîneno, melaîke bî, erd ezman pêr ma vîneno. Ena ay ra lazim o, gerek ez enî bizan, mi xwu eşkera kerd. Wezîyet xwu ra eger ez xîlafî şêrî danê rî mi. Erd, ezman. Bena xwu riswa ken. La qab çi ez xwu riswa ken? Însan çe ken însan? Yo damlêk menîyo. Yo çengêk her xwu rê se kerd û mi rê se kerd. Mi xwu rê se kerd û ez xeyr se kerd. Yanî ay ra gerek merdim bawerî bîyo. Homay Teala van, "Hel yenzurul însanu mimma xuliq." Wa însan tefekur biko, bid eqlî xwu, bid hişî xwu, çira xelq bîyo. Xuliqa min main dafiqin. Aw menî yeno, erzeno, aw menî ra xelq bîyo. Xuliqa min main dafiqin. Yexrucu min beyni sulbi we teraib. Baştê camêrdana, singî cinîyana aw menî yeno. Ay menî ra xelq, Homay Teala xelq keno. Menî camêrdan, menî cinîyan yenî pêser kon têmîyan, Homay Teala ay ra xelq keno. Wa hesab biko. Ewilî yo damlê menî, menî nêkeno. Çik, çik nîyo. Qîmet ci rê çin o. Merdim şuyeno cilanê xwu ra van pîs o. Ena ay pîs, Homay Teala van tu xilqetî tu, ewilî tu, eno wir di menîyan tu yên meydan. İnnehu ala, beyne sulbi we teraib. إنه على